Witam was Rostomili. Są my w Rybniku, tak genau na Ligocie we Stadtteil Rybnika przy Brawita Cafe, a tu mamy właściciela Janusza, zaraz wam opowie. Witam serdecznie. Janusz wita. Opowiedz najlepiej coś o sobie. No już Sebastian powiedział, Janusz witam, serdecznie was witam na Ligocie, w naszym lokalu Brawita Cafe, a Sebastian chce dzisiaj nakręcić film o tym, co tu robimy. Ja, ale może jeszcze adresa podamy, nie? Rybnik, Ligota, ulica Sienkiewicza 40. A jeszcze coś o sobie, takiej działalności możemy powiedzieć? No toż myślę. Żeś był radnym Sejmiku Wojewódzkiego z ramienia Ruchu Autonomii Śląska. Ja? Mam za sobą doświadczenie samorządowe dość długie, bo w sumie 16 lat, czyli 8 lat, 2 kadencje w Sejmiku Województwa Śląskiego właśnie z ramienia Ruchu Autonomii Śląska. No i stąd się też teraz znamy. Ja. Możesz troszkę bliżej podejść. Idę pozór na autobus. A przed tym, że byłem jeszcze w gminie Ryszana, mojej rodzinnej gminie, bo zastępcą wójta też przez 2 kadencje. Wiem mniej więcej, jak te nasze życie społeczno-polityczne lokalnie się kulo. Ja. No i tak. A tak poznaliśmy się regionał przy projekcie Śląsko Partia Regionalna. Tak to było. Ja. Dobre, to zaś parę lat temu, nie? Ja. To jeszcze wtedy mało wiedział, ale teraz już dużo więcej wie. Teraz Sebastian już wie więcej jak ją. Nie. Dobre. No. Oberschlesien ist mein Liebesheim. No to idziemy, co? Zapraszam, chodźcie. Po schodkach do góry i na lewo. Przyszliśmy do środka naszego lokalu. Serdecznie was witam jeszcze raz wewnątrz stoi. Nie wiem, I możemy zaproponować coś. co tu ogólnie macie? Bo dobra, dzisiaj najbardziej o lodach będziemy gadać, ale oprócz tego temu, czy nie? Nie, możemy tu obiadować, nie? Tak jest. Fajery, jakieś Kawy się bustaki. napić przy okazji bez stycznia, bo w niedziela, ale też odprawić Abrahama, gościnny roczek, komunię stypa. Całe życie może się tu odbywać, nie? Czyli tak uroczyste okazje są możliwe. Także zachęcam, jakbyście mieli. Abrahama jeszcze nie masz, prawda? Za 20 lat i pół miesięcy. No, widzisz to na jakąś rocznicę ślubu, Ja. możecie przyjść, więc robimy gościnę. Do dzięki. No, a robimy to przy okazji, przy pomocy naszej ekipy całej i tego, czym się chcemy pochwalić, czyli robimy dużo rzeczy z własnych surowców, z własnych produktów. A naszym sztandarowym produktem są oczywiście lody. Dobre, to o lodach. Brawita 100% naturalne. Tak jest prawda. Z jakich co używam? Możemy zdradzić sekret receptury? Ale no sekretu nie zdradza. Ale co? Bo byście nas podrobili. Nie, idea wzięła się z tego, że kiedyś tam nas zaprosili na taką wizytę w Niemcach. Holendrzy to zrobili. Jak się teraz gotowi. Niderlandczycy. Tak się to państwo nazywa po polsku. Niderlandy. Każdy, że tamten kraj, co jest dość blisko nad Morzem Północnym i za Niemcami na Prusek. W każdym razie oni zaproponowali, szukali takich partnerów do produkcji lodów pod hasłem lody z rolniczej zagrody. W Polsce próbowali też to zaszczepić. Nas to zainteresowało, bo mamy gospodarstwo i chcemy też próbować coś jakby przetworzyć z tego, co produkujemy. Pomysł był dobry, a jak nas zaprosili na wizytę do Niemiec, do takiego właśnie małego zakładziku, to nas urzekł ten smak. A on się bierze właśnie z tego, że są używane enonaturalne produkty, surowce, bez żadnych dodatków, konserwantów, barwników, polepszaczy smaku, no wszystkiego, czego w normalnym, przemysłowym jakby produkcie możemy znaleźć dość dużo, to tu w naszych tego nie ma, bo idea jest taka właśnie, żeby
produkować to z tego, co mamy pod rynkiem. No teraz no, zobaczymy, co tu oferujecie. Jakie lody roztomajte, szmaki i sorbety też. Zależy, kto ma jakiś szpak na co, prawda? Czy by wolał bardziej mleczne, czy bardziej owocowe. I powiedz, ta lawenda to jest, jak to jest? Tam jest richtig taka lawenda, jak ten szmak wydobywacie? No, to jest dość... Sekret, to ja? jest ten sekret. No, to nie ma żadnego sekretu, bo to jest dość proste w sumie, bo mleko, ważymy te kwiatostany lawendowe w tym mleku. Ja wam nie powiem, bo ja tego nie robię, to żona robi, albo tam ekipa. Trzeba wyważyć ta lawenda i to mleko dostało tego aromatu lawendowego, no i wtedy jest już to baza do zrobienia tych lodów lawendowych. Wiecie, ja nie ma cukiernik, to się zastrzegam, więc o szczegółach nie poradza go dać. Mamy receptury, trzeba się trzymać tego z dokładnością, no nie powiem, że aptekarską, ale dość fest, nie? Czyli trzeba tam tyle gramów tego, no to trzeba tyle dać, żeby to było dobre. Także to spróbujemy tak robić. No powiedz i jeszcze... to wychodzi. No i mogą ludzie sobie brać potem na gałki, albo na pucharki, jak tam komu Albo ze sobą na wynos, nie? Tam co my pokazywali. Ja. Litrowych, czy tam możemy zrobić większe, mniejsze, jak tam kto potrzebuje, to się weźmie do domu, czy na gościnach, No, więc czy do swojego lokalu. Więc zaproszony, bierzcie te lody. Powiedz jeszcze, tu mamy taki ciekawy szmak piwny, bo to, że chyba jeszcze nikt nie widział. Możesz trochę opowiedzieć? Tu myślę, że warto powiedzieć wiele tego piwa jest, bo ludzie się niektórzy pytają, czy mogę jechać po tych jak zje ta jedna gałka lodów piwnych. No może jechać, bo tego piwa, tego alkoholu tam jest bardzo mało w sumie. Bo to na 6 litrów lodów, jak nam wyjdzie z szubu, no to 2,5 litra piwa się dowo. No ale to się wiadomo trochę wyważy, odparuje, czyli te procenta sobie policzcie, wiele to będzie. Także bez strachu możecie piwo ciemne, alkoholowe w tym znosić. Jakie piwo tam dowoż? Ja wiem, że żeś godał kiedyś, ale żeście nie zmienili marki? Znaczy, teraz jadymy na Raciborski. A na Raciborskim, bo kiedyś żeś dował kozy. No ja, ale jadymy na to powiem ci, że masz tu większą moją akceptację, bo Raciborskie to jest takie richtig śląskie piwo. Ja też pija polecam Raciborskie, a kozel no to jednak czeskie. No, znaczy wiadomo, w Adlerze czeskim też mamy śląski Adler, ale jednak Raciborskie to takie richtig śląskie uważam, nie? No, więc bardzo fajnie. Teraz to mamy orzechowe. To te piwne, jakby mi tam też narektowali, ale no nie wiem co tam narechtują, nie, ale... Dobra, żeby były, nie? Dobre, jakie tu jeszcze ciekawe mamy, co byś mógł powiedzieć? No, jaki kiedy chce, prawda, mamy przeszło 600 receptur. 600 receptur, pieronie to rozmaite te szmaki idzie dostać, jakby kto chciał jakiś taki fest, taki no niespotykane, to też na zamówienie szłoby dostać, nie? Tam, no już nie pamiętam, bo to dość pora lodu już robimy i były zamówienia do rozmaitych tam restauracji, czy takich lepszych, powiedzmy, do hoteli, no to ktoś tam wymyślił jakieś tam całkowicie niespotykane smaki, no i były, już teraz ani nie umiem sobie wspomnieć, ale jedne były takie, to fest drogo wyszło, bo to trzeba skludzać te wszystkie składniki. No ale no, wychodzą różne smaki. No, na przykład taki dumą z takich niecodziennych, czyli cynamonowo-rumowe. Albo tam powiedzmy jakieś, teraz nie jeszcze, ale ku świętom będą piernikowe. Też są dość popularne. No, klasyka to jest jasne. I to wam powiem tak właśnie, jak jadymy kaj na jakoś impreza typu festyn, mamy też takie auto, co tam możemy postawić, mamy tam możliwość wystawienia no, około 20 szmaków i ludzie idą, dziwię się jakie tu mają smaki, taki, no ale dziwię się, takiego my jeszcze nie jedli. A co wam dać? Truskawka, wanilia, czekolada. Nie, to ja sobie właśnie mam rod takie, co jeszcze, że takie dziwne, nie? Ja takie wybieram, jak jakaś ida na lody, bo ja w ogóle dziwny człowiek. To co, będziemy smakować, tak jest, zapraszam ku stole. Dobre, to będziemy smakować. Co tu mamy ciekawego? Życzę dobrych wrażeń. Myślę, że wam będzie smakować, bo
staramy się, żeby to był produkt, który no jest dobry. Nie? Są my zacni z tego, co robimy. No wiadomo, gusty są rozmaite, jednemu smakuje to, drugiemu tamto, ale generalnie to są takie smaki pierwsze. To są trochę konserwatywni i tak radzi mamy tak właśnie to, co wspominamy. Ja spróbuję, próba piwne. Nie, lawendowe. Poczuł żech, lawendowe żech skosztował i smakuje mi, polecam. Te rostki troszkę tego takiego pomarańczowego. To jest ten rokitnik, nie? Sorbet z rokitnika. Też słuchajcie, takiego czegoś, że jeszcze nie jadł. Niespodziewane szmaki. Truskawka to po śląsku można powiedzieć jagoda, nie? Jagody bodzinki. Jak? Bodzimki. Bodzimki? Truskawka? No jagody to nie, Jagody, to borówki bardziej. Jagoda po czesku. No to jest truskawka, no ale to po śląsku było jagoda, nie? My gadamy bodzimki, no. Bo truskawka to jest tak richtig polsko nazwa, nie? No ale to już wszyscy wiedzą, o co się rozchodzi. Niektóre rzeczy się już pomieniły skutecznie. No. To może śmietanka. Czy sięgnął do piwnego? Do piwnego. Aha. Nie trochę śmietanki i piwne, ale nie, czuć te piwo. Jakaś na dole, ale... I No, co żech jeszcze miał? I to wszystko, ja. 4. Że 4 pokosztował, ja? Możesz mi kozą wziąć ta jagoda. I podzimka. Podzimka, masz piwne, rokitnik Ja. i lawenda. Lawenda. To tak, co najlepsze? No, tak jak my gadali, nie? Tych receptur jest dużo. Każdy sobie może wybrać to, co mu pasuje. No i tak staramy się rozpieszczać podniebienia naszych klientów. Dobre, to tyle na dzisiaj. Będziemy się żegnać, ale jeszcze nie raz zobaczycie Janusza. Możecie zobaczyć na żywo, tu wpaść, albo do Połomie. I następny tajlik za pora tydni u Janusza we Połomi, tam na gospodarstwie pokorzymy śląskie gospodarstwo. Zaproszę. No toż, do już zaś, Pyrsk.